das Gemies uf Hunsrückisch, as hortaliças em hunsriqueano. Essa é outra lição que vai precisar ser dividida em mais de uma parte. Na primeira parte, eierster Deel, eu vou apresentar as hortaliças mais comuns. Das Gemies, a hortaliça ou as hortaliças como um termo coletivo. Die Gemiese, as hortaliças, quando se referindo a diferentes tipos. Heit gehn mer Gemiese ernte. Hoje vamos colher hortaliças. Heit gehn mer Gemiese ernte. Das Griens, verduras, é um termo coletivo, não contável. Du sollst meh Griens esse. Você deve comer mais verduras. Du sollst meh Griens esse. Das Kraut, o repolho. Também podemos dizer de Kappes. Das Kraut is scheen dis Johr. O repolho está bonito este ano. Das Kraut is scheen dis Johr. De Kohl, a couve. Também podemos dizer das Blätterkraut. Mer hon Kohl geplanzt. Plantamos couve. Mer hon Kohl geplanzt. De Blumekohl, a couve-flor. Esst du gern Blumekohl? Você gosta de comer couve-flor? Esst du gern Blumekohl? De Brócolis, o brócolis. Brócolis is mein liebstes Gemies. Brócolis é minha hortaliça favorita. Brócolis is mein liebstes Gemies. Das Redisje, o rabanete. Die Redisje, os rabanetes. Mer hon Redisje ingemach. Fizemos conserva de rabanete. Mer hon Redisje ingemach. Die Kohlrob, o nabo. Die Kohlrowe, os nabos. Esst du liewer Redisje oder Kohlrowe? Você prefere comer rabanete ou nabo? Esst du liewer Redisje oder Kohlrowe? Die Wasserkress, o agrião. Também podemos dizer die Brunnekress. Wasserkress hot en scharfer Geschmack. Agrião tem um gosto forte. Wasserkress hot en scharfer Geschmack. De Salot, a alface, a salada. Quando a palavra é usada por si só, costuma significar alface. Quando usada em compostos com outra hortaliça, significa salada. Ich planze Salot. Eu planto alface. Ich planze Salot. Heit esse mer Kartoffelsalot. Hoje vamos comer salada de batata. Heit esse mer Kartoffelsalot. Die Kartoffel, a batata. Die Kartoffle, as batatas. Também podemos dizer die Grumbeer, die Grumbeere. Host du die Kartoffle schun gekocht? Você já cozinhou as batatas? Host du die Kartoffle schun gekocht? Die Tomat, o tomate. Die Tomate, os tomates. Die Tomate sin ganz rot. Os tomates estão bem vermelhos. Die Tomate sin ganz rot. Die Berinschell, a berinjela. Die Berinschelle, as berinjelas. Sie esst net gern Berinschell. Ela não gosta de comer berinjela. Sie esst net gern Berinschell. Die Pefferschot, o pimentão. Die Pefferschore, os pimentões. Também podemos dizer de Pimentong, die Pimentong. Host du Pimentong ins Esse getun? Você pôs pimentão na comida? Host du Pimentong ins Esse getun? Das Pefferschotche, a pimenta vermelha ou pimenta malagueta. Die Pefferschotche, as pimentas vermelhas ou pimentas malaguetas. Também podemos dizer simplesmente de Peffer, die Peffer. Schneid mer diese Pefferschotche. Corte essas pimentas vermelhas para mim. Schneid mer diese Pefferschotche. Die Patat, a batata doce. Die Patate, as batatas doces. Também podemos dizer die Sießkartoffel, die Sießkartoffle. Patate schmecke aarich gut. Batata doce é deliciosa. Patate schmecke aarich gut. Die Gelebrieb, a cenoura. Die gele Briewe, as cenouras. Também podemos dizer die gel Rieb, die gel Riewe. Gele Briewe hon viel Vitamin A. Cenouras têm muita vitamina A. Gele Briewe hon viel Vitamin A. Die Petersilie, a salsa. Host du Petersilie in die Supp getun? Você pôs salsa na sopa? Host du Petersilie in die Supp getun? De Zellerie, o aipo. Host du schon Succo mit Zellerie gemach? Você já fez suco com aipo? Host du schon Succo mit Zellerie gemach? De Spinat, o espinafre. Ich hon en Deel Spinat geernt. Colhi uma porção de espinafre. Ich hon en Deel Spinat geernt. Die Rotrieb, a beterraba. Die Rotriewe, as beterrabas. Esst du liewer rohe oder gekochte Rotriewe? Você prefere comer beterraba crua ou cozida? Esst du liewer rohe oder gekochte Rotriewe? Die Kummer, o pepino. Die Kummre, os pepinos. Ich liewe ingeweckte Kummre. Eu amo pepinos em conserva. Ich liewe ingeweckte Kummre. Die Power, a abóbora. Die Powre, as abóboras. Meer hon viele Powre geernt. Colhemos muitas abóboras. Meer hon viele Powre geernt. De Schuschu, o chuchu. Die Schuschu, os chuchus. Schuschu schmecke noh nix. Chuchu tem gosto de nada. Schuschu schmecke noh nix. De Maniok, a mandioca, o aipim, a macaxeira. Die Manioke, as mandiocas, os aipins, as macaxeiras. De Maniok is en orich wichtiche Planz. A mandioca é uma planta muito importante. De Maniok is en orich wichtiche Planz. Die Azeitona, a azeitona. Die Azeitonas, as azeitonas. Também podemos dizer die Oliv, die Olive. Liebst du oder hasst du Azeitonas? Você ama ou odeia azeitonas? Liebst du oder hasst du Azeitonas? Die Bohn, o feijão. Die Bohne, os feijões. Heit hon mer Bohne fer se esse. Hoje temos feijão para comer. Heit hon mer Bohne fer se esse. Die Steckebohn, o feijão vagem. Die Steckebohne, os feijões vagem. Também podemos dizer die Schorebohn, die Schorebohne. Steckebohne misse grien geernt werre. Feijão vagem tem que ser colhido verde. Steckebohne misse grien geernt werre. Die Lins, a lentilha. Die Linse, as lentilhas. Ich koche Linse. Estou cozinhando lentilhas. Ich koche Linse. Die Erbs, a ervilha. Die Erbse, as ervilhas. Sie brecht die Erbse. Ela está colhendo as ervilhas. Sie brecht die Erbse. Die Soja, a soja. Wer keen Fleisch esst, esst meist viel Soja. Quem não come carne geralmente come muita soja. Wer keen Fleisch esst, esst meist viel Soja. Das Kerscht, o grão-de-bico. Também podemos dizer die weiß Erbs, die weiße Erbse. Kerscht muss lang gekocht werre. Grão-de-bico precisa ser cozido bastante tempo. Kerscht muss lang gekocht werre. Die Zwiwwel, a cebola. Die Zwiwwle, as cebolas. Mer brillt, wenn mer Zwiwwle schneid. Choramos ao cortar cebola. Mer brillt, wenn mer Zwiwwle schneid. De Knowloch, o alho. Er benutzt immer zu viel Knowloch. Ele sempre usa alho demais. Er benutzt immer zu viel Knowloch. Das Zwiwwelgriens, a cebolinha. Zwiwwelgriens is oft mit Petersilie benutzt. Cebolinha frequentemente é usada com salsa. Zwiwwelkriens is oft mit Petersilie benutzt. De Milje, o milho. Die Milje, os milhos. Die Milje koche schun. O milho já está cozinhando. Die Milje koche schun. Pra esse canal se manter ensinando hunsriqueano, o que acha de se tornar um apoiador? Confira os benefícios lá no Catarse. O link tá na descrição. Você também pode fazer uma doação espontânea de qualquer valor via Pix. Confira na descrição também. Deixe o seu joinha de apoio, se inscreva e ative as notificações pra continuar rumo à fluência em hunsriqueano. E não se esqueça de conferir meu Instagram também. Até mais! Bis ball!